abantu ase hayi hlalani phansi yethu akho country ivele ndondutso etyholweni ngathi le yethu hey sivelile man, especially kwezi African countries sivelile abantu ase, and iyacapukisa. Ngamelani kwinto yenzeka. Ngiyakhumbula apha ndinokubana komnye unyaka ngo-2024 mandingathi komnye unyaka ngo-2024 sibukela uMiss SA ke apha ezithivini zethu. Kwathini before siyibukela noMiss SA sibona abantu abangenelayo, andithi kufuneke andiyazi kufuneka kuthiweni kuvote okanye kuthini, but bayagcwala ku-social media before ibe kanti bayangena phaa bayamodelisha phaa. Sharp chomi sathi sajonge loo nto ku-social media kwathini ndikrocwe yenye itshomi yam ithi yayibona le nto ndiyibonayo mindi. Ndithi ke make yintoni mntase? Athi uyibona? Ndithi yintoni? Athi igama xa ndilijonga nam igama lithi Chidima na, but lilapho bantase nguChichi. Yaqonda ndithi qomba sana asinalo eli gama kaloku apha South Africa. Bapho ovuyo lwethu yava, bapho Tumelo, baphi Rhupulang yava, abantu esibaziyo Holisani, abantu esibaziyo baphi. Kuthena nto sizaba noChidima ngoku. Ndithi iyakrokrisa yava. Ndithe bantase ndisathi iyakrokrisa kanti ayindimdede okrokrayo apha ekhantrini, kukrokra wonke umntu. Kodwa hayi Home Affairs khawukho ukrobe phaa siyakrokra. Home Affairs wakroba bantase wakroba. Wathi Home Affairs hayi nyhani ayingowalapha eSouth Africa kwathini. Hayi ke i-South Africans bantase zamtsala ngefele lentamo zamjula phaa. Zathi awuzungenela Miss SA South Africa kaloku ungwaseNigeria ufuna ungenela uMiss SA chapchom. Aba kanti uyakhiqwa ke kuloo nto. Ekukhiqiweni kwakhe kuloo nto salandela noHome Affairs sathi Home Affairs ungene njani lo mntu apha ekhantrini and kwenzeka ntoni. Home Affairs wathatha ebeka bantase hayi ungene ngebhoda ethile kwathini ingathi akukho legal kwathini sathi phanda Home Affairs waphanda bantase. Home Affairs zabuya ii-files zisithi kwa umama kaChidima bantase uze apha nge-identity theft, ube i-identity yomntu izibe kanti uyalibeka apha eSouth Africa. KwaChidima lowo uze etshitshiliza caba andiyazi ebekhwele ibhoti kabani ntobana awela umlamlambo welwayo xa kuziwa apha nebantase. Hayi sharp chomi nyhani ke iikhothi zirule into yokubana mchichichi kuzawufuneka ke mntase ubuyele eNigeria and asifuni uphinda sikubone apha wenza laa nto yenziwe kulo kaMugabe. Nto nokubana kuzawufuneka nto nokubana ukhuhlale 5 years ungazi apha eSouth Africa kwathini. Nyhani bantase yenziwe ke loo nto kuthiwa hayi umchichichi umkile. Mchichichi ndini nako ebonakala eKapa. Loo nto banento neKapa ayayithanda ke iMother City. Kodwa nako eKapa ebonakala umchichichi uyabonakala eKapa athi amapolisa sizamnqakula. Uthe bantase sathi enxiba ii-heels athi amapolisa nakhe bamnqakula bamfaka ii-boys. Kwathiwa Bosmo kanene yaseKapa le ke Bosmo wasiwa phaa bantase. Then waphuma ke ngoku I think uphume ngebheyili njengoba ngoku umchichichi ebhizi ezidifenda nto nokubana why kufuneka ehlele apha eSouth Africa wabe esithi yena uzama iinzame zoba abe legal apha eSouth Africa. Akho need yale drama siyenzayo yoba sisithi makahambe aye eNigeria njani kodwa yena uzama uba legal. Yangaske ndimkatse bantase ngesabhokhwe okanye ngemvubu something like bantase. Sinengxaki ye-entitlement because ndiyayibona laa nto ibithethwa into nokubana yes abantu bangaphandle bayazithatha ii-opportunities zabantu balapha eSouth Africa because if kulaa Miss South Africa ngalaa nyaka ka-2024 kwakufunwa abantu abayi-20 waba kanti uyanyulwa uchichichi lo. That means a South African ehleliyo samo nomzimba omhle yayingazuyifumana laa opportunity yoba engenele. Ooqhawe nongubani kanani nguHombo okanye nguQhawe lo unguMiss-South Africa bengazange bayifumana laa opportunity if sasifowukhase ekutheni wonke umntu makayingenele. Wanceda abantase watsalwa ngefele lentambo kwathiwa phum wayengayongenela uMiss Nigeria
kuthiwa wawina mos phaa waya phaa ku-Miss Universe phaa eNigeria. Azange awine na? Ngathi kuthiwa wawina because ndiyakhumbula kaloku ama-Nigeria ebhizi kuTikTok esithi kwathini nithe makangangeneli uMiss South Africa jonga ngokuwina uMiss Universe kwathini asinaxesha lakhe sinozozibini wethu asinaxesha lakhe mos or sinalo ixesha lakhe yho abantasi it's for me it's the entitlement yobana no I'm gonna challenge this in court. In whose court? Piss me off.